Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammad al-qail wa khairu nisa'iha Khadijah wal qaili aydan laqad ruzqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bi jahil nabi wal ali usturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur amma ba'd. Kemudian daripada itu, dalam kesempatan sore hari ini kita bertabarruk mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup al-arifah billah Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid al-Kubra. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid al-Kubra adalah istri pertama Nabi kita Muhammad SAW. Beliau usianya terpaut dengan Nabi kita 15 tahun. Tatuha sidin daripada Nabi. 15 tahun sudah umur Sayyidah Khadijah, hanya lahir Rasulullah. 15 tahun bedanya. Akan tetapi beliau inilah yang dipilih oleh Allah untuk menjadi bini pertamanya Nabi kita SAW. Nah, maka kata apa-apa kita melihat walaupun dalam aturan fikih bagusnya laki itu tuha pada bini. Bagusnya mongkawa tingginya tinggi laki pada bini, mongkawa sugihnya sugih laki pada bini. Itu aturan. Tapi kan namanya jodoh rahasia. Ada mutlak, nah ini berataan ini bisa tercapai. Kadang-kadang ada bininya mencuir tinggi kira-kira. Ada bapak yang jodoh ya kalau dipasang. Ada namanya bini suki banget, nyalaki susah. Ada juga. Dan cuma mengkawa tuh sugih laki, Pak. Soalnya bila sugih laki itu tanyaman ya. Tanyaman sedikit masang taji. Iya. Amun tasugih bini pada laki kaleh. Sudah berhual bahaya ya. Itu ya bila nang apalagi laki itu datang bawa baju salamber, tapi salamber. Dada papa bawaan suge datang di bini dan hati udah bakal lahir mau ambil bakal capit kan. Ingatlah Bahari datang di mana? Bahari datang ke sini baju salambar api salambar pistol sebilah sambatnya ya. Itu tuh mau efek sampingnya mau tasugih bini. Minta maaf lah mau ada nggak kayak itu minta maaf. Tapi namanya jodoh apa boleh buat? Ya nggak terima ya sudah. Nah ada Rasulullah tatuha bini pada Siti, kan ada jadi masalah. Nah sama tuh ulun gitu juga, tatuha bini ulun pada ulun. Alhamdulillah ada hiripannya lah Rasulullah. Bini ulun kan lahir tahun 90, ulun 92. Nah tatuha bini 2 tahun pada ulun. Tapi muha tatuha ulun pada bini. Ada jadi masalah. Allah. Kira-kira ulun nomor berapa gram? Ulun mesti kira 41 kan. Demikian juga. Nah ini Rasulullah. Jadi bini sidin tatuha pada Siti. Sayyidah Khadijah banyak memiliki keistimewaan dibanding dengan bini-bini Nabi yang lain. Bahkan beliau memiliki tabiat, memiliki prinsip dalam hidup. Kada pernah Sayyidah Khadijah meninggalkan Rasulullah dalam keadaan apapun, baik Nabi rahatan sanang maupun Nabi rahatan susah. Sayyidah Khadijah kada pernah meninggalkan memisahi Rasulullah. Nah, ini namaulah beliau makin tinggi pangkatnya di hadapan Allah karena ada ma'iyahnya dengan Nabi, kesertaannya dengan Nabi. Di mana Nabi di situ disertai oleh Sayyidah Khadijah. Ini nama ulah sidin dapat busyra terus, dapat kabar gembira ya umma lil batuli busyraki bittisali
Mustafa Rasuli Bushraki bil ma'iyah. Sayyidah Khadijah mendapatkan kabar gembira karena ada ittisal dengan Nabi Muhammad. Mendapatkan kabar gembira karena berkat ma'iyah, kesertaan, kebersamaan beliau dengan Nabi Muhammad. Itu namulah beliau tambah untung. Mau Nabi rahatan senang, mau Nabi rahatan susah, Sayyidah Khadijah kada pernah memisahi laki. Ini harus dicontoh oleh buhan pian. Pian bisi laki mulai nol, sakit dirasa sakit, nyaman dirasa nyaman. Jangan menyayangi laki wawayahan. Ada uang abang disayang, tak ada uang abang ditendang. Ini prinsip binian mata duitan. Bila ada laki itu berduit, wah bina mimak di rumah. Kulimek memusuti laki. Mimak bang, kayak nah ayam geduhan mimak. Laki rahan berduit. Pas lagi kada berduit, harumbu kayak hantu umbut di rumah. Harumbu. Jaga tahu jaga pada ke ini nasib baik kada parlo aku bela kilo situ. Ngomong ini binian kufur nikmat karena kada tahu tanda terima kasih lawan Allah. Mau ucapi laki nang kayak itu. Aku ni jaga tahu nasib nang kayak ini. Kawin dan mantan bare. Itu dah hati mantan wah ini namanya. Orang jadi pejabat, gaji, duit kada ketalahan makan. Sama, nyala kayak kuing duit kada talah makan. Makan duit. Nah, mantan dia jaga aku tahulan mantan bahari. Sugihnya ini aja. Nyasal aku bela kilon situ. Itu ucapi hadapan laki. Nah, neraka terbuka lebar. Seru semua aja bidadari lah, bibini. Ada bahkan lalu bibini nggak ada ini. Wah, jero nggak boleh bidadari. Jaga aku juga bidadari ini. Ambil sudah laki muda. Apa nih? Maka berdemat mikrofon. 1, 2. Nah itu. Story. Ini ada santai. Nah, turutilah Siti Khadijah. Kada pernah memisahi Rasulullah. Sini. Mau Nabi dalam keadaan senang, Nabi dalam keadaan susah, selalu disertai oleh Sayyidah Khadijah. Bahkan waktu Nabi kita dihisor, Nabi kita itu diboikot itu diasingkan, dibatasi gerak-gerik Nabi kita Muhammad. Jadi dibatasi sampai transaksi jual beli aja kada kawat dan orang kafir Quraisy. Nah, saat itu peran Siti Khadijah sangat luar biasa, di mana kaum muslimin memerlukan dana yang luar biasa banyaknya. Harta Siti Khadijah dikeluarkan habis-habisan, keluarkan untuk supaya kaum muslimin bisa bertahan hidup di tengah-tengah pemboikotan kafir Quraisy. Disitulah Nabi kita mengingat, sewaktu Sayyidah Khadijah sudah meninggal dunia, beliau mengingat ini besarnya jasa bini lawan agama. Makanya Nabi kita tuh bila Sidin tulak ke Makkah pasti singgah di kampung Hajud, di pemakamannya Siti Khadijah. Kena pulik dari Makkah anak ke Madinah, singgah pulang di kampung Hajud, pasti menjinggahi Sayyidah Khadijah. Apa tujuan Nabi menjinggahi? Satu di antaranya tujuan Nabi mengingat akan kebaikan Sayyidah Khadijah kepada agama. Berkat Sidin agama Islam bisa tegak. Itu tuh berkat beliau. Nah, ini pelajaran kesan kita supaya kita bisa menghargai jasa baik orang lain. Biar sedikit kebaikan orang dihargai. Nah, kayak nangguan pian datangan dengan kebaikan karena tuan rumah harus bisa menghargai jasa baik pian. Bulik disangui nasi, bulik kan dimakani wadai, dimakani macam-macam, kopi manis, kopi pahit. Dari makani misalnya pian, apa pulang berobat pulang kan? Bukan seorang. Ini ada deh, berobat kan? Suara berobat. Cek 1 2 1 syuting kerja.
syuting ini bang nyari namanya nyantro 1 2 1 2 1 2 1 1 1 1 2 1 Nah, di sini kita bisa belajar untuk menghargai jasa baik orang lain. Jangan kada diingat biarlah orang lain berbuat baik sedikit kita ingat. Jangan sampai kita kalah dengan anjing. Anjing bisa menghargai jasa orang. Jadi jar orang Arab, "At'im kalban li salasati ayyam, saya tadzakkaruka li salasi sanawat." Coba aja sendiri digambari anjing makan 3 hari berturut-turut. Niscaya anjing itu akan ingat lawan kita 3 tahun. 3 hari bari makannya anjing, 3 tahun dia ingat lawan kita. Anjing itu pinandu muha kita, pinandu bau awak kita. Itu kehebatan anjing teman cium. 3 hari kita berbuat baik lawan inya, 3 tahun inya pinandu lawan kita. Itu anjing, binatang najis. Najisnya bukan lokoh lagi, kenal najisnya. Tapi anjing ada memiliki kelebihan, bisa menghargai jasa baik orang lain. Balik disini ke manusia. At'im syakhsan li salasi sanawat, sayansaka li salasati ayyam. Coba kamu beri seseorang makan 3 tahun, ia akan bisa melupakan engkau dalam 3 hari. Manusia ada yang kayak begitu. Ada enggak? Tuhuk kita maharagu mulai lagi halus. Menggenalakan, menyakulahakan, sudah ganal kita dilincainya. Ada orang kayak itu? Ada bisa menghargai seseorang. Ada manusia yang kayak itu. Nah, mau ada manusia yang kayak itu, kenapa bandingan yang kuyok? Nah, kuyok itu anjing. Kuyok bahasa kami. Apa bedanya manusia lawan kuyok? Berarti kalah ini lawan kuyok. Pintar kuyok padanya. Mon keadaannya kayak itu. Jadi manusia kadang bisa menghargai jasa baik orang lain. Jangan sampai kalah lawan anjing. Anjing itu bisa menghargai jasa baik orang. Masa kita kada? Nah makanya kita aruhan kenapa undang orang, datangan orang. Kita beri makan makin lawas acara, makin banyak makanannya. Mestinya. Biar lawas lari nih acara. Mulai jembar banget ya. Terus jubur. Ya Allah. Ini mana ya? Jam 4 waktu sini. Makan lawas sih. Ini. Ya bapak ini banyak jelumpian ya. Bisa banyak aja. Lu pisangnya halus bang, terkenal yang kelihatan. Ini tuan rumah menghargai jasa baik orang yang datang. Nah, diberi makanan, enak, diunjuki makanan. Ini namanya membalas kebaikan orang lain. Apalagi yang berbuat baik lawan kita, guru. Jangan sampai kadang-kadang jasa guru lah. Di banyak orang kadang-kadang jasa paguruan, khususnya paguruan mengaji alif bata sajimha. Itu banyak yang kadang-kadang lagi. Sudah sukses, kenal guru mengaji bahari kada diherani lagi. Banyak biar nanti itu mau bahari ingat tapi yang belajar bahari ya apa bahari lapah lo belajar kada kayak wahimi ini nyaman belajar metode tilawati metodenya pakai ikro nyaman bahari lo belajar alipan warna hijau gitu. Nah alif di atas barisnya a ain mati waw berdepan barisnya o berdepan barisnya zu du itu orang bahari belajar lapahnya. Wah ini kan ada lagi a di gurunya ain bertemu waw mati panjang kayak itu juga ini bahari kada lucut bahari ngehijab digandang jasa paguruan tuh. Nah makanya orang bahari bila batamat tuh dia macam-macam sasarahan bila batamat mengaji tuh diunjuki apa lakatan keselamatannya supaya barikit kajian itu jujur itu tapak awal menang belum
belum tamat biasanya kan ada kata paling gugili lancar supaya lancar, walate supaya lante gitu. Orang bahari itu kan kayak itu tuh tapaul, karena bila tamat pasti lakatan segentang lakatannya orang bahari supaya berikir dari kajian. Nah kayaknya guru tuh orang ini bahari banget lah, dibari selengkapnya sampai tikar kain kaci. Tapi orang bahari tuh nah era-era bahari wadah kami maklah di sini belum tahu. Namunnya bayi-bayi sudah zaman kami bahari ada lagi bang pakai kaci, ganti tape, ganti sajadah, mau jukian paguruan kena pulang dibari nang lain-lain. Nanti guru sakumpul tuh kayak tak abah sidin malah jari. Saban malam guru sakumpul mengaji kawadah guru Hasan di Pasayangan. Saban malam juga abah sidin menyangui minyak gas sabutul halus. Ya unjuk nakalan guru kesan apa meringankan beban paguruan. Ini ngarannya tahu cara menghargai jasa baik orang lain. Halus kayak apapun jasa orang wajib kita hargai. Jangan kada dihargai. Allah Ta'ala aja menghargai, biar halus amalan dihargai Allah Ta'ala. Nah, ada lo kita mendengar kisah orang apa ngarannya masuk surga hanya gara-gara sepele aja gawirnya melihat anjing kehausan dikokotakannya tanah nang basah. Lalu anjing tadi menjilat-jilat di tanah basah itu sampai ampihnya haus masuk surga. Padahal lahong, kurangnya lahong. Tahu ya lahong lah. Jadi lahong. Ada kegembangan gawian kayak itu, tapi masuk surga. Allah menghargai halus gawiannya, tapi dihargai oleh sedikit. Allah mencontohkan, masa kita kada kayak itu. Kita turutilah bagaimana sedikit demi sedikit kayak itu. Nah, Rasulullah menghargai benar lawan jasa baik Sayyidah Khadijah. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau apabila menyembelih kambing pasti meninggali gasan keluarga Siti Khadijah, diberikan sebagai hadiah. Bila Nabi menyembelih, ingat toh keluarga Siti Khadijah diunjuki hadiah daging kambing. Sampai Nabi itu mengingat akan kebaikan Sayyidah Khadijah, selalu Nabi menyambat-nyambat lawan Sayyidah Khadijah. Sampai Aisyah itu menimburu bini Nabi Aisyah. Sampai Nabi berucap, laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Aku ini sudah diberikan Allah cinta lawan Khadijah, dan aku mencintai orang yang mencintai Khadijah. Termasuk kita angka 7 mengamalkan baca manaqib Siti Khadijah. Insyaallah ini bentuk implementasi dan apa? Aplikasi. Menampakkan apa? Apresiasi sebagai bentuk kenampakan itu apa? Nampaknya rasa cinta kita. Nampak aja sudah. Berlapak dari saya. Nggak dapatin sasi berlapak sasi. Sebagai bentuk kenampakan rasa cinta kita lawan Siti Khadijah. Kita ketujuh mengisahkan sidin, kita ketujuh mendengar. Ya memang padilatnya macam-macam. Cuman yang paling utama kita berdengar itu apa tujuan kita mendengar? Nyatanya yang ketujuh mendengar itu orang cinta. Mengurang kada cinta apa pun dengarkan. Ngulang bila dengar kisah itu. Apa aja orang nang cinta kada, apa kada itu didengarkan. Kada lagi aku dengarkan dia. Aku dengarkan lebih dia nyata rame aja. Nya kada cinta. Tapi mau orang cinta orang Siti Khadijah ketujuh mendengarkan. Ngingin tuh manakibnya dibulak balik kisahnya, tapi rame kada itu aja, tapi rame. Itu dah Sayyidah Khadijah. Luar biasa benarlah sini. Nah, sampai para ulama kita mengatakan beliau min ahli darak. Sayyidah Khadijah termasuk waliyah, wali bibinian nang apabila dipanggil mau datang. Ahlud darak itu artinya wali, nah apabila dihiau mau datang. Kada berataan walinya, kada berataan wali makomnya ahlud darak, kada berataan. Tapi sebagian aja. Nah, termasuk yang disepakati jadi ahlud darak Siti Khadijah.
Jadi kalau di dalam kitab guru-guru kita dicontohkan di antara cara memanggil Sayyidah Khadijah, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra 3 kali. Bila kita mahyau itu berarti kita tawassul dengan beliau, memanggil beliau, pasti ruhaniyah beliau hadir ruhaniyahnya di hadapan kita, tapi kita akan kada melihat karena mata kita banyak dosa. Ada wali-wali yang lain lagi Ahlud Darab semacam Syekh Abdul Qadir Jailani, sama bila dipanggil datang. Syekh Saman Al-Madani bila dipanggil datang. Makanya rancak lo kita mendengar di mana Sidin orang mahyau ya Saman, ya Saman, ya Saman, dipanggil datang. Sebagian lagi menyebut yang Ahlud Darab Al-Habib Abu Bakar Gresik. Nah itu Habib Abu Bakar Gresik yang serba hijau. Habib Abu Bakar Gresik itu bila dipanggil datang. Selalu jangan Sidin. Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf As-Segaf, atau ya Habib Abu Bakar Gresik, itu jemaah. Bila kita hatan parlu hiyau justru datang, ruhaniyahnya datang. Ada lagi yang pernah ulun temukan yang termasuk Ahlud Darab kalau dipanggil Datu Sapat Tambilahan. Itu yang memanggil tuh orang lahatan tengah laut. Orang ini berdagang ke Singapura, sampai di tengah laut kena badai. Nah, kapal hendak terbalik, balulongnya. Ya Syekh Abdurrahman Siddiq, tolong aku. Balulong, mau siap di ujung kapal. Ranai kapal, padahal anginnya deras toh. Dipikir-pikir menurut akal pacang terbalik kapal ini, pecah. Ranai langsung kapal. Sekalinya Sidin melihat Syekh Abdurrahman Siddiqnya yang mengikuti kapal Sidin. Dan itu sahabat Tembilahan. Nih orang Banjar, Zuriyat Banjar, anaknya Datuk Landak, anaknya Datuk Afif, Datuk Landak nang kuburnya di luar pada Datuk Kalampayan. Nah, turunan Datuk Pagatan tolah Sidin tu cucu oleh Datuk Muhammad Arsyad Lamak nang di Pagatan Tanah Bumbu. Nah itu anak Sidin bibinian kawin lawan Datuk Afif. Anak Sidin nang bibini nih lalu menganakakan Syekh Abdurrahman Siddiq. Kita mengenal Datu Sapat, andakannya di Indragiri Hilir, Kepulauan Riau. Nah di Sapat situ andakannya itu banyak orang Kalua situ, orang Kalua, orang Amuntai, orang Banjar banyak situ. Pandirnya aja kau situ, awak anak kemana awak? Nya kayak orang di sana, kau aku gitu. Kita di sini masih bawa ulun, sana ada tuh bawa ulun orang. Aku kau, atau guru jadi kaunya. Udah ngerancang telepon di orang. Guru aja, kau di mana guru aja? Oh, kau di mana guru? Cuma ulun paham, ulun anom bang. Ini kan bapak di kau. Nah, akor aja ulun udah apa? Beliau ngalih. Nanti mau ulun bila beliau tuh. Nah, itu salah satu Ahlud Darab. Pernah lagi ulun membuktikan ada salah seorang perguruan kita yang Sidin itu bisi amalan tiap malam Senin baca Maulid Habsyi. Pas Sidin hendak acaraan, duit habis lalu. Maka dia baca acaraan malam ini acara, siang ini berduit dedak. Ada minik lah mikirkan, hendak berhutang, kalau nak berhutang, bejambawan mintu hamok, mintu hari jamba. Bejambawan mintu hari apa? Amok mintu hari jamba, bejambawan orang sebelah amok orang di jamba bang. Singkat cerita, kada ada jalan lagi. Masuk Sidin ke kamar, kunci Sidin kamar. Bahalulong, Habib Ali Al-Habsyi, ulun malam ni hendak baca maulid pian, tapi ulun kada berduit. Tolong atari duit. Silang Sidin dalam kamar. Ada lawas, ada nama ngatok lawak. Tok. Guru, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Apa kabar nih? Bahadiah guru enah. Mudahan kau digunakan kesan maulid. Ih, banyak duitnya kalau menjamu ribuan orang. Ayo, biar kayak itu juga tes dulu. Udah kesulitan duit, kunci kamar baru.
Iya, siapa nanti hiau kan Siti Khadijah kah? Siapa kah? Ada tahu silang dah. Nah, ulun wani membuktikan jadinya Allah Ta'ala tuh bila mendengar hamba ini model kayak pasrah banget lawan sidin, di situ Tuhan membukakan pintu kabul yang segera. Nang bujur-bujur pasrah tuh nah. Ulun pernah membuktikan waktu sepeda motor ulun juntak maling. Pernah itu sepeda motor ulun tahun 2014 kejadiannya. Sepeda motor ulun tuh zaman tuh masih Mio Sporty 2009. Nah, Mio Sporty 2009 tulisannya manis bagamat. Stikernya manis bagamat. Itu masih ada sampai ini stikernya ada dapat jualan tuh. Jadi waktu ulun jadi imam taraweh pas witir yang rakaat satu rakaat. Ngung jebo mandak satria di halaman langgar. Ya langgarnya pinggir jalan raya. Bah bemandak ada lawas. Jebo bunyi Mio. Jadi dalam hati ulun asal sambil motor. Maklum manusia. Ya dikira tunggu malaikat kan. Jahatnya kada lo kurang laku beli dahulu laku sakit parut kenapa kan masih sangat baik ya. Terus sembahyang terus sampai tuntung salaman. Orang taraweh kan banyak salaman. Turun ulun pada langgar langis sabida. Jangankan sabida motor, sabida tinjak ada. Julun sabida motor ulun tadi banda di sini, pakunci bahu banda di sini. Kemana leh julun? Nah, panitia, jangan-jangan nang suara tadi tulis sebelum terbiar deh. Nah, iya am julun cingker am saudara. Apa caranya? Itu tuh, maka ada kuliah subuh isok sabida motor siapa nanti pinjam. Aduh, singkat cerita, hati ini dari kisah. Lawan bini ulun dah nak wadah, karena bini malam semalam dia berenang. Jadi malam 10 Ramadan bini ulun maranak akan Salsabila Az-Zahra tuh malam 10 Ramadan. Malam 11 Ramadan tepat esok ulun hendak bahaul Siti Khadijah. Sabida ulun dicuntak maling. Ulun membuktikan langsung karomatnya Siti Khadijah. Pas malam 11 itu bini kayak nah kulik dulu ke rumah di antar panitia. Abu teh abah mamarinaan menggini iman cari kebenaran tagah kesintar jam 9 sabida motor itu hilang, jam 12 malam ketemu 3 jam berjalan. Rupa-rupanya di tengah ulun pasrah itu ulun balulung padang tagah padang karaminteng padang palingnya karaminteng banyak sih kok. Padang karaminteng. Karamunteng. Karamunteng kawannya yang putih-putih aja kan apa juga. Karamunteng kawan dimakan gitu. Nah, manis-manis berbiji-biji. Di situ ulun bahdulung. Sayyidah Khadijah, esok ulun mau lipian. Lipi bakal hebat. Modelnya toh. Esok ulun mau lipian nah. Ayo tampayakan karamatian malam ini juga. Tampayakan, ulun panggil ya Ummana Khadijah Al-Kubra. Pasrah pian. Kayak apa nang bujur-bujur basarah kena. Kayak orang hendak diin pasrah, pasrah ini pagar ke bulu apa kah? Pokoknya pasrah, bujur-bujur pasrah. Kada ada jawaban. Bahalulong jam 9 setengah 10 tuh bahalulong kayak itu. Kada dengar jawaban boleh ke rumah. Tak ucap mama, mun bujur-bujur halal atau hai duit ikam tak beli aja toh. Mun duit ikam ada na haram, biar ini hilang. Jangan mama gue ucap. Tanah ya ulun. Sakalanya jam 10 ada telepon. Sabida motor pian pelatnya ialah sini aja. Ya ulun. Hanya imbah aja malingnya rabah. Malingnya rabah sampai berlubang di sini nah di iga mata nih berlubang. Karena hak maling itu kada hafal di jalan. Nya ada jembatan para wadah kami itu ulin tapi rakai, jamping kini nah. Dinya mantap nang itu langsung tampating rabah. Terputar sabida tuh jar. Julun sabidanya adalah wadah pian hanya orang kawannya mau beli pulang aja. Nah jinggar. Rupa-rupanya orang ini tahu kabar sabida motor ulun, imbah kawannya mau beli tadi lalu dapat kabar. Aja ulun sedikitnya lih, sedisiknya kan dari hati ini tetap pasrah Tuhan. Sudah balapor polisi sudah jual.
Sekalinya maling itu kada bulik sampai ke kampung halaman, singgah lagi di kampung orang karena pendarahan mang banyak. Jadi tayuh inya kau uyuhan. Akhirnya maling itu dijamu orang aja di rumah tuh kan, dibersihkan orang, diminumi kopi, diminumi macam-macam. Hendak makan kahjuran kelaparannya, diberi makan. Orang memberi makan di kampung dari rumah ulun sekitar 2 atau 3 kilo tempat nang maling itu singgah pulang. Pas kebetulan maling itu sigar, sekitaran jam 12 kurang dikit, maling itu berdua lawan kawannya bulik ke daerahnya. Jarnya sabida motor ini esok kami mengambil, kami tinggal dulu, titip dulu di tempatnya pian. Esok kami bisa datangi. Bulik maling tadi bawa kawannya naluka itu. Kada lawas polisi datang. Pas polisi menyisir, apa nih raminya aja polisi. Ada orang kecelakaan pak, mana kendaraannya aja polisi. Tarik polisi, pas ampun duluan. Langsung telepon polisi. Guru, sepeda motor pian sudah dapat. Alhamdulillah jahatin. Nah, jendal kureheng. Dapat mau bahari-bahari pian sepeda motor itu. Harga banget bahari. Ya nang apa ngarannya nih 500.000 baik karena T-nya nang muka untuk karena pilong nanti lah pilong pingkar apa pingkar no kada kujur lagi lah kayak itu satangnya tuh pilot udah tapi dapat. Nah di situ ulun sadar inilah hebatnya makom Sayyidah Khadijah. Jadi ulama menulis dalam kitab tuh kada mengaradau. Ulama menulis itu penuh dengan hati nang tulus dan dengan bukti nang nyata. Ternyata setelah kita mendapatkan itu, kita tambah yakin Sayyidah Khadijah memang orang hebat. Dasar hebat, tambah yakin kita dengan kehebatan beliau. Ahlul Darab itu bujur-bujur Ahlul Darab dipanggil datang namun TIB. Ayo biar bisa aja merasakan masing-masing. Ya pokoknya julun nang paling mau kejadian kakak itu aja nang pasrah bujur-bujur. Itu mau tuh terbukti. Nah, bujur-bujur hati ini nol, kada ada harapan nol siapa-siapa kecuali dengan Allah. Balulung dia mau dapat. Dan kayak guru ulun tadi tak kunci kamar. Adik, kada berduit, nambah jam mulut, apa duit? Balulung itu, datang orang batarik. Hari-hari biar kau balulung itu. Cari lagi. Cuma jarang mun hari-hari itu mau jadi jarang. Soalnya hatinya mantah ada masak ada. Nah mantahnya nama masak itu naiknya. Bila mau masak itu luar biasa ya. Lihat bila itu jam. Lihat loh. Awas lebihan sini. Nah ini. Bukan ada kau boleh makanan belum nih. Nah kayak itu Sayyidah Khadijah. Jadi luar biasa pangkatnya beliau lah. Nah, kemudian Sayyidah Khadijah meninggal dunia pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Dikuburkan di Kampung Hajun di Jannatul Ma'la di Makkah Al-Mukarramah, yang mana Nabi sendiri masuk ke liang lahat. Waktu Sayyidah Khadijah meninggal, Nabi masuk ke liang lahat, kemudian Nabi menutup kuburnya Sayyidah Khadijah. Dan zaman itu belum ada syariat sembahyang jenazah. Jadi jenazah Sayyidah Khadijah dimandii, dikafani, langsung dikubur. Ada disembahyangkan. Kenapa? Perintah sholat jenazah belum ada. Zaman itu. Cuma nama kuburnya langsung Nabi kita turun ke liang lahat sebagai bentuk bahwa cintanya beliau itu luar biasa kepada Sayyidah Khadijah. Bini-bini nang lain ada Nabi kita. Nah contohnya Mariatul Qibtiyah, kan meninggal terdahulu pada Nabi. Meninggal Siddiq kada ada Nabi nang turun ke liang lahat. Tapi pas Sayyidah Khadijah meninggal, langsung Nabi nang turun ke liang lahat. Yang ada perbedaan tersendiri nang luar biasa, nang kada kawan ditukar-tukar oleh bibinian manapun, termasuk bini-bini Nabi nang lain. Ini keistimewaan nang luar biasa Allah berikan lawan Sayyidah Khadijah. Makanya waktu Nabi bersabda, bibinian di muka bumi ini ada 4 yang mulia. Nabi menyebut terbalik-balik ada jadi masalah. Umanya
Nabi Isa, Sayyidah Maryam, kemudian Sayyidah Asiyah, Imratu Fir'aun, bininya Fir'aun, kemudian yang ketiga Sayyidah Khadijah, yang keempat Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ini penghulu wanita sedunia. Beliau-beliau inilah yang harusnya menjadi idola, bukan dia. Bukan dia mengidolakan artis di TV. Ini kiblatnya salah. Kiblatnya ke artis. Yang dinilai artis, sudah artis kayak ini juga. Artis kayak ini juga. Orang turuti Sayyidah Khadijah, turuti Sayyidah Fatimah. Itu nanti turuti. Kisah-kisahnya ini nanti dibacakan sampai bulan ini nanti amalkan lah. Nah, ini dah diantara uraian manakibnya Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Berkat Sayyidah Khadijah, mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, mobil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah Allah selamatkan kita berkat dunia sampai akhirat. Anak cucu kita pun diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin. Ala tilkal niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وصل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وصل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل وأجيب طهرنا قرأناه من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية وأوصله رحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وأرواح كافة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين وخصوصا منهم لروح صاحبة المناقب العارفة بالله سيدة خديجة بنت خويلد الكبرى وأصولها وفروعها ومن انتسب إليها أجمعين. وإلى أرواح كافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها. وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين مقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح أهل المعنى شبكة والبكيع والبدر والزنبال الفريق والبدار وأهل الكريم وأهل الزبيد. لأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا سابر ولا ذاكر لهم وخصوصا لروح من اجتمعنا هنا بسببه.
بهم رب وجبال وأصول وفروع ومن انتسب إليه أجمعين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء لهم من النار سترا لهم من النار حجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا بما شرحت به صدور الصالحين من عبادك واهد قلوبنا بما هديت به قلوب الصالحين من عبادك وسدد ألسنتنا بما سددت به ألسنة الصالحين من عبادك ويسر أمورنا بما يسرت به أمور الصالحين من عبادك وقضي حوائجنا بما قضيت به حوائج الصالحين من عبادك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وببركة صاحبة المناقب العارفة بالله سيدة خديجة بنت خويلد الكبرى يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.